Selamat betemu enggau bala peninga mayuh ke sehari tu begulai enggau aku Pastor Penny Melan. Sepiak aku tu ti kitai meda iya nya Pastor Walter iya ke megai menua Miri kitai megai daerah megai gerija Taman Tunku. Nama berita nuan Pastor? Manah Pastor Pendy. Nama berita nuan Pastor? Manah mega Pastor. Ulih begulai sehari tu tua sehari tu neh dalam pelajar begulai belajar neh. Nyadi sebedau kitai neruska pelajar kitai bala peninga. Sehari tu kitai deka diiring sampi oleh Pastor Walter. Okay, aram kitai sama besampi. Tuhan Apai kami dalam perintah serega meri terima kasih ngagai nuan Tuhan ke dah ngiring meri kami penemu kelebih agi lebuh kami deka belajar ke jaku nuan tu Tuhan. Ngambika kami ulih sama-sama belajar merening ngambika nya ulih bebuah ba ati enggau runding kami Tuhan. Iring kami, jaga kami semaya tu Tuhan nyerah sampi tu nama Tuhan Jesus nya pelepas semua kami. Amin. Au, terima kasih Pastor Walter udah besampi ke tuah enggau bala peninga. Au bala peninga mayuh ke sehari tu tajuk uhh kitai sehari tu iya nya pekara ti nyadi ba pengujung dunya iaitu pelajar ke 12 iya ke dalam tarikh kitai iya nya 22 Jun ungkup taun 2024. Au lebuh maya kitai beratika pelajar tu bala peninga nya pekara ti nyadi ba pengujung dunya mayuh utai dalam pikir kitai dalam penemu kitai tang lagi Ku duai Pastor Walter tu ti berandauka tajuk tu ngambi kitai mega ulih sama nemu sama betatika pelajar tu. Nyadi kitai meda dalam ayat ke dikingat kitai dalam buku Jaku Dalam bagi 23 ayat 23 madah, Beli pemendar penemu dalam jaku ajar enggau ati ti mereti lalu anang nyual sida. Oh Pastor Walter, nama reti ayat tu Ba penemu nuan enggau bala mayuh umi sida tau nemu. Ok terima kasih Pastor Pendi ti kitai merati ayat ke ingat kitai iya nya pemendar penemu dalam jaku ajar enggau ati ti meriti tu beguna amat. Petara ti ulih diasuh kitai meli tang anang nyual laban tu beguna ungkup kitai lebuh kitai idup ba pengujung dunya ila. Laban tu meh utai ke penting dikena kitai nempuh utai ke nyadi ba pengujung dunya. Pastor Pendi. Au, amat sigi amat Pastor Walter, lebuh maya kitai udah nemu pemendar, kitai patut nyimpan nya. Awakka nya diguna kitai lebuh maya kitai bisi penusah lebuh maya pengujung dunya nih. Nyadi nama utai ke ka dipelajar kitai sehari tu iya nya kitai deka meda punchak ti nyadi lalu nya ba pengujung dunya sejarah iya nya Injil ke diajar ngagai sereta dunya munyi ku dalam buku Matthew bagi 24 ayat 14 madah. Sebedau Injil nya tadi diajar, Roh Kudus deka nurun dulu Lalu tu meh kuasa ti sama ke nurun lebuh maya hari Pentekost kelia neh Pastor Walter neh lebuh maya kitai meda sida Rasul Peter maya nya neh. Utai ke nyadi diatu meh dikumbai kitai ujan ti penudi. Ha tu utai ke special lebuh maya penudi ila. Sapa orang ti deka nerima ujan ti penudi nya? Dia ti ka meda orang ti mutus diri deka taluk ngagai Allah Taala senurut pesan Iya sereta muji Iya sida tu deka dikelai ngena chop tambit Allah Taala ti idup munyi dalam Buku Pemungkal tujuh ayat 12. Au bala peninga, sehari tu kitai deka nemu ba dua bagi utai ke dipelajar kitai. Au pasal utai ti ka meda bekemas ke penusah ti penudi iya nya ti ka meda diiring jaku Tuhan, dichop ba kening, taluk ba sembah. Udah nya bagi ti kedua lagi kitai meda iya nya kuasa ari atas, ujan ti dudi lalu kenudi iya nya ti ngajar Injil. Au lebuh maya kitai udah ngenang tajuk tu tadi utai ke nyadi ba pengujung dunya. Enti utai nya tadi nyadi ba kunjung dunya, nama utai ke perlu digaga kitai Pastor Walter? Ya, utai ke perlu digaga kitai enti kitai meda uhh penusah iya ke nyadi ba pengunjung dunya tu. Ukai semina pengunjung dunya, diatu kitai kitai merati Pastor macham udah nyadi. Nyadi utai ke digaga kitai nya besedia. Besedia, besedia. Nyadi pelajar kitai ke terubah ba hari minggu tu. Iya madah, utai ke patut disedia kitai iya nya Jaku Tuhan. Kitai diiring diri Tuhan. Ba Mazmur 119 ayat 105, Pastor Pendi, nama jaku iya, Leka jaku nuan nyadika lampu tenggau aku, nyadika tenggau jalai aku. Tu meh ayat ke diperati kitai, Pastor. Iya nya Bup Kudus, Jaku Tuhan tu tadi, nyadika lampu kitai. Jalai jalai kitai. Nama penemu nuan pastor? Ti nyau nyadika lampu enggau jalai kitai. Nama utai ke diiring tauka utai ke dipadah iya ba Jaku Tuhan, Bup Kudus tu? Terima kasih Pastor Walter. Nama utai ke ka ditemu kitai, kitai enti begunaka Bup Kudus nyadika panduan kitai ke ti jeman diatu. Enti enda, kitai enda nemu pemendar. Enti enda, Kitai enda nemu jaku Allah Taala enti bendar. Nama kebuah ari jaku Allah Taala ke bisi dalam Bup Kudus nya, iya nya tadi ulih meri penerang ngagai kitai, meri penampak. Ukai mina nya aja bala peninga. Iya meri penemu ngagai kitai ngambi kitai nemu nama utai ti deka nyadi dudi hari ila. Ari nya tadi lebuh maya kitai meda beguna amai Bup Kudus tu. Nama mega nya kebuah beguna ngagai kitai Pastor Walter? Ya, beguna amat laban ti kitai macha iya kusung reti tadi. Siti utai ke ulih nulung kitai lebuh kitai macha Bup Kudus Pastor Pindi iya nya minta saup ari sapa? Roh Kudus. Roh Kudus tu meh aja ke ulih nerang, nulung kitai Nerang nerangka pasal pemendar, nerangka pasal jaku Tuhan laban sekeda kitai tu tadi ukai ninga penemu kitai empu. Ukai kitai ngena penemu kitai tang minta saup ari Roh Kudus nya nerangka jaku pemendar nya tadi. Au, kelimpah ari nya mega Sitan mega tau nipu kitai nih enti kitai enda macha Bup Kudus nyenguk ba mai nih. Ya. Au tua ngalih ngagai pelajar ari Isnin, iya nya dichup ba kening. Ayat ditu madah dalam Buku Pemandang bagi 14 1, Udah nya aku malik lalu tepeda ke anak domba bediri ba Bukit Sion, lalu sama bediri enggau iya mega 144,000 iku orang ke bisi nama anak domba enggau nama Apai iya ditulis ba kening sida. Au lebuh maya kitai ngenang ayat tu, Pastor Walter, nama chup Allah Taala dikena ngelala ditu? Ungkup kitai iya ke arap. Okey, sebedau kitai ngelala tiga iti chara chop nya Pastor Pendi, baka ayat ke dibacha nuan tadi 144,000 iku orang ke bisi tama. Nya tadi ukai penyampau orang ke ba serega nya tadi. Ti kitai nyau ngenangka 144,000 mimit nya, puang, puang serega nya tadi. Nya siti simbolik iya. Baka nya mega chop Allah Taala tadi bisi simbolik iya ngena tiga iti chara. Keterubah, Pastor, iya nya Roh Kudus. Nama ku iya semua orang ti arap ke semua jeman deka dichup ngena iya. Iya nya Roh Kudus. Kedua, chara iya nama enggau perangai Allah Taala nya empu. Semua orang ti menang maya nya deka bempu ke nya. Penudi, chara ketiga, tanda nya tadi ulih dikelala kitai. Kitai ulih meda tu chuk Allah Taala. Tu chup ke ngelaban Sitan, ku kitai. Kitai ulih ngelala tanda nya tadi. Ti kiti chara nya. Au. Tadi Pastor Walter bisi nyebut enggau kitai bala peninga, baka ni kitai ke ngelala chup nya nih. Diatu ku nuai deka nerang ke tu agi, munyi ke ditu tadi madah chup tauka tanda tu deka diterima ngena dua iti chara Pastor Walter. Iya nya ba kening tauka ba jari. Ditu iya mega madah orang ti lurus deka nerima tanda tu ba kening sida, lalu orang ke enda lurus deka nerima tanda tu ba kening tauka ba jari sida. Munyi ke padah dalam Buku Pemandang bagi 13 ayat 16. Nama bida tu Pastor Walter? Ulih terang ngagai bala peninga kitai ke meda dalam program tu? Ok, tanda iya ke terima ngena reti chara bisi bida iya. Keterubah ti kitai meda tanda iya ke bisi penemu ba utai ke diarapka iya, iya nya ba kening. Tang orang iya ke nama enda lurus deka nerima ba kening tauka ba jari sida iya. Nyadi ba penemu nuan Pastor Pendi, ba orang ke lurus diterima ba kening nama utai ke dipeda kitai lebuh iya diterima ba chop ba kening tadi? Tauka orang ke enda lurus Iya diterima ba kening enggau jari. Tang nama utai ke bulih sida iya tadi? Au nih. Terima kasih Pastor Walter. Orang iya ke arap, ku iya madah ditu enteri sida dikelai ba kening. Iya nya sida iya arap utai ke disembah sida. Nama utai ke disembah sida nya tadi? Iya nya Petara empu. Tang ditu orang iya ke enda arap, sida bisi nerima duit ti tanda. Iya nya ba kening enggau ba jari. Nama kebuah sida sida tadi sanggup nerima tanda nya? Laban munyi ke ditu madah sida tadi bulih penguntung. Ya, penguntung. Penguntung nama? Laban sida enteri nadai kena ukum, nadai kena penusah. Nadai kena jil. Tang ditu mina bida iya nama kesebuah sida nyembah nya, tanda nya laban sida iya tadi takut enggai ke kena ukum. Ya, orang kena lurus tadi neh. Orang kena lurus tadi. Aram pasal pasal tuan meda ba pelajar seterusnya, kitai meda ba pelajar ba hari dua iya nya taluk besembah. Jadi macha ayat kitai pasal tu. Okay, pelajar ke terusnya nya taluk besembah diambi ba buku Pemandang 13 ayat 17 ngambika nadai orang ulih bebeli tauka bejualka utai ke enda enti sida nadai kelai nya. Iya nya nama jelu nya tauka lumur nama nya. Nyadi Pastor Pindi, ti endur meratika tu, orang ti enggai nerima tanda jelu enda ulih bejual enggau bebeli. Sida mega diemba enggau pemati. Ha tu, nama penemu nuan? Orang ke enda nerima tu tadi, lalu sida ditakut tauka diemba enggau pemati. Sapa sapa orang ke dichup tadi deh? Nyadi enti nunda pedis orang ke nerima. orang ke arap nya tadi nih laban sida enteri lebuh maya sida ke nerima nya kena penusah sida iya kena tuntung kena tuntung penusah. Tang lebuh maya sida kena penusah meh nya enti tai berati penusah nya kena lebuh maya sida meh nya aja. Tang penguntung iya lebuh maya Allah Taala datai ila, Petara datai, sida bulih pengidup ti meruan. Bebeza enggau orang ke nimat tanda jelu nya. Sida semina iya untung maya nya aja. Untung maya nya, tang penudi ila. Ya, sida kena penusah. Ditu kitai meda nama reti tanda jelu nya tauka kumbai kitai ba chip tauka barcode nya sebarang utai ke baka nya. Nama tanda jelu nya Pastor Walter? Ya ti kitai mereti ditu macam-macam ba internet, ba social media kitai meda orang tadi oh deka nyadi bisi chip lah, bisi code lah sebarang utai ke dipadah mensia runding mensia ke maya tu. Tang ti kitai mereti tanda pengamai nama tanda Tuhan enggau tanda hari Sabat. Iya nya kitai mereti enti Sabat nama tanda iya Pastor Pindi? Au ditu tai meda enti orang nya ngintu ke hari Sabat tanda tu ulih dipeda. Sida nya tadi orang ke taluk. Au. Tang orang kena taluk tu tadi sida nya tadi ngelaban tanda ke udah diberi Allah Taala. Iya nya tanda nama? Tanda penekebang. Ditu bisi dua bagi. Tanda penekebang nya udah dipadah Allah Taala ukai nya lebuh maya Allah Taala uhh madah ngagai Adam. Tembu enam hari, hari ketujuh nya hari endur diau. Nya kumbai kitai hari Sabat. Hari Sabat nya tanda nuan enggau aku enggau Allah Taala. Kitai mensia patut enda nemu. Tanda nya enti kitai ngintu nya, Adam pun kelia udah ngintu nya. Nya meh tanda orang ke arapka Allah Taala, orang ke ngintu hari Sabat. Indah Jesus datai ke dunya pun agi ngintu. Iya ngintu hari Sabat. Hari Sabat. Tang diatu kitai meda mayuh utai nya tadi udah dilanggar. Nama kebuah enda ngelanggar nya? Reti nya tadi, jelu nya bisi kuasa ngasuh mensia nya tadi nyau enda taluk ke tanah nya. Dia tai meda nama penyadi ngagai orang ke enda taluk nya Pastor Walter. Ditu tai meda iya ba pelajar seterusnya. Kitai meda pelajar ke diambi iya nya tajuk Ujan Penudi. Diambi ba Bup Joel bagi 2 23 ku macha kitai Pastor. Gaga ati meh kita orang Sion. Rami gaga ati meh kita ke Tuhan Allah Taala kita, laban Iya udah meri kita ujan lebuh musin ruruh daun enggau lebuh musin bungai nitihka musin sida. Nyadi Pastor, kitai meda ujan penudi tu. Laban ujan keterubah kitai nemu nama timpuh iya suba neh. Lebuh Peter ngajar ba hari Pentekost nya tadi, Roh Kudus datai ngelambangka hari ujan keterubah. Nyadi nama reti ujan penudi ungkup kitai ke diau ba pengunjung dunya tu, Pastor Pindi? Terima kasih Pastor Walter. Nama utai ke nyadi ba ujan penudi tu dia ti meda Nabi Joel ngena ujan ngena jaku banding pasal penurun roh munyi kepada dalam buku Joel bagi 2 ayat 23. Nya alai baka tu meh utai ke ku Peter lebuh maya ke ngajar ba hari Pentekost. Dia ti meda penurun ujan tu deka mai penemu pasal Allah Taala. Dalam Hosea 6 ayat 3 madah munyi nya. Maya timpuh nya kelia, iya udah mai beribu iku orang datai ngagai Tuhan dalam sehari. Oh mayuh meh orang nitih Tuhan lebuh maya nya dalam sehari. Nyadi dia ti ka meda nama reti ujan penudi tu ke ditemu ngambi bala kitai terang agi pasal Walter ba pelajar ke diterang kitai pasal ujan penudi tu. Terima kasih pasal mindi kitai mereti lebuh nyadi ba orang Israel kelia ba menua iya ke iklim Mediterranean baka ke alai orang Israel ke diau. Ujan ke dulu lebuh kurang ba bulan Oktober maya nya dikena ke sida nyediaka nama tanah sereta ngematu ke benih. Nyadi ujan ke kedua disebut ujan penudi lebih kurang dalam bulan April maya nya dikena ke sida ngemansauka umai. Baka nya mega ke nyadi gerija kitai ba pun kelia iya nya penatai Roh Kudus keterubah berita Injil deka dipadah ngagai semua bansa. Lalu utai tu deka nyadi ujan penudi tauka ngetau dikangau kitai. Iya nya, lepas penatai ujan dudi, Roh Kudus deka dituang ngagai kuasa orang ke diarapka Iya. Pastor. Au, rupa nya maya nya ujan penudi nya diberi pasal awal tadi ngagai orang ke arap. Enti kitai arap, kitai bulih ujan penudi nya ngagai semua orang ke arap. Enti kitai enda arap, nadai meh kitai nerima tu. Nadai bulih meh ujan penudi. Nadai bulih. Kitai bila kitai enda bulih bala peninga ujan penudi tu, kitai mega nadai selamat. Nyadi beguna amat kitai enteri dalam pelajar sebedau nya amat pun kitai kena penusah lebuh maya nya tang berekat iya lebuh maya penatai Yesus dua kali dia Tuhan mai upah iya ti besai ngagai orang ke arap nih. Ditu kitai neruska pelajar. iya nya ngenang pasal ngajar Injil. Injil tu beguna ngagai orang tauka bala mayuh. Enti kitai nadai nemu Injil, kitai mega nadai bulih bekeni chara endur kitai tadi bulih pengidup ti meruan. Dalam buku Pemandang bagi 18 1, udah nya aku tepeda siku agi melikat nurun ari serega. Kuasa iya besai, lalu dunya enggau tampak terang laban mulia iya. Tu utai ke peda John ba Pulau Patmos. Nama utai ke peda John ba Pulau Patmos nya Pastor Walter? Ulih diterang kitai ditu enggau silik agi ngambi bala peninga kitai meda tu, ninga tu ulih tau nemu pelajar tu. Ok Pastor, jadi ba pelajar penudi kitai tu, iya nya ngajar Injil. John meda siku melekat ke nurun. Mulia ke melekat siku tu ngemenuh ke dunya. Nama berita ke dipeda melekat tu iya nya Injil. Berita tu enda tau enda perlu dibai. Ya. Berita Injil tu perlu dipadah. Nama kebuah? Laban Babilon tu udah rubuh lalu ngamahka semua bansa. Semua bansa nih. Reti iya tadi, lebuh ke nyadi pengunjung dunya, mayuh orang enda nemu pasal Injil tu. Menua kitai nyau kamah, Injil enda ditemu orang. Nya alai, amaran melekat ko kitai dipadah ba ditu. Enda tau enda kitai tu tadi meritaka Injil ngambika semua deka diturun ngagai kuasa ke orang ke ditaluk. Laban lebuh kitai ngasika pesan Tuhan tu sereta ke arapka Tuhan, kitai mega ulih meritaka Injil tu. Meritaka Injil ngagai orang ke bedau tauka orang ke enda nemu pasal Injil tu tadi. Au, diatu tadi Pastor Walter, lebuh maya anu macha tu madah ngan kitai, kuta Babilon tu rubuh. Alah. Kati bala peninga ka kitai diau dalam kuta Babilon ke alah tu? Entu kitai enggai. Nya alai kitai tadi patut milih Tuhan nyadika Juruselamat kitai. Laban Roh Kudus tu tadi deka nurun enggau kuasa ngagai atas orang taluk ujan penudi nya tadi nih. Nyadi iya nya sida ke ngasika pesan Allah Taala sereta tetap ati arapka Jesus dalam Pemandang 14 ayat 12, pia mega sida udah meritaka Injil enggau madahka jaku tangkan pasal pun timpuh pechara sereta ngansak orang mayuh nyembah penekebang. Nyadi nya meh pengawa dikereja kitai sebagai orang ke taluk ngagai Allah Taala. Kitai anang kitai nemu tu kediri. Kitai patut nusi ngagai ruang bilik kitai, anak kitai, ngagai uchu kitai tauka ngagai kaban belayan kitai lebuh maya seminar kitai madah ngagai genturung bala mayuh. Nama kebuah kitai ngereja nya? Ngambika kitai tu ti nyedia mayuh orang ke arap lalu bulih pengidup ti meruan. Au ditu kitai meda nama batang ajar ba pelajar tu ngajar pasal Injil tu Pastor Walter enti kitai meda nama utai ke nyadi lebuh maya kitai betunga enggau ujan penudi tu. Ya lebuh kitai meda pastor ba pelajar penudi tu bisi dua iti aja Jalai pilih nuan. Keterubah iya nya nerima chop Allah Taala. Kedua nerima chop jelu. Nuan enda ulih madah oh aku tengah-tengah. Aku enggai berita Injil, aku enda nemu bejaku, aku enda nemu bekubah. Tang Tuhan madah enggau nuan enggau aku enda tau enda milih siti jalai nya. Kitai tentu enggai milih jalai chop jelu. Kitai tentu deka milih chop Allah Taala. Iya nya lebuh nuan milih chop Allah Taala, pastor, enda tau enda kitai nama? Madahka Injil. Besaksi ngagai orang bukai. Besaksi ngagai orang. Laban ditu iya madah, mayuh orang deka meritaka ajar ti penudi tu. Ukai kitai, ukai bala pastor aja, ukai semina ketua gerija. Semua kitai, ruang bilik baka dipadah nuan tadi pastor. Ruang bilik nya dulu, baru kitai madah ngagai orang ba luar bukai tadi. Au ditu kitai meda sama mega kitai ngunsi berita Injil nya munyi kitai mayuh agi orang dipadah kitai mayuh mega orang ulih selamat. Nyadi nya pengawa kitai ke besai amat. Nyadi dalam jaku Ellen G. White ba pelajar penudi ditu ku kitai simpul pelajar ke madah penurun Roh Kudus ngagai gerija disadang deka nyadi ba timpuh pengujung. Taja pia gerija bepeluang nerima nya diatu giga iya besampi ke iya sereta arap ke iya. Kitai enda tau enda nerima tu lalu serega endang udah sedia deka meri. Nyadi ditu kitai meda enti kitai arap taluk ba timpuh tu Tuhan sigi deka nulung kitai. Nyadi dia kitai meda ditu agi nadai orang deka tinggang peringat Allah Taala. Baka ni kitai madah tu Pastor Walter? Baka kitai meda pengeringat Allah Taala tu datai ngagai maya pemendar dipadah ngagai sida iya. Udah nya lalu ditulak. Mayuh amat orang nadai bepeluang mendingka batang pemendar ke diungkup timpuh ke ditu, Pastor. Pesan lumur empat ke diasuh diintu lalu nadai diterang ngagai sida enggau penampak ke betul. Iya ke macha genap ati. lalu ngabas genap tuju, enda deka ninggalka orang ti keran deka nemu batang pemendar. Udah nya, lalu kena tipu. Sida enda diansak nerima atur enggau chara ti buta. Semua ngembuanka penampak ti chukup dikena ngaga pemutus ke pintar, Pastor. Au, terima kasih enggau jaku simpul ke udah beri nuan pastor. Lalu ke nya mega, terima kasih mega ngagai bala peninga iya ke udah begulai enggau aku Pastor Pindi enggau Pastor Walter dalam pelajar tu. Nyadi sebedau nya kitai nutup ke pelajar tu enggau sampi. Aku ngiring ti dalam sampi. Petara Apai kami di serega, terima kasih Tuhan ngagai bala peninga iya ke udah ninga pelajar tu. Berkat pengidup sida iya, berkat ruang bilik sida iya, berkat pengelantang sida iya. Lalu kami mega besampi enti orang nya tadi bisi sakit, awakka Tuhan meri sida pengerai. Lalu ke nya menya mega nyeja Tuhan enti sida iya kurang dalam penemu, dalam pengarap, dalam rohani sida iya, awakka Tuhan nambahka pekara nya dalam pengidup sida iya. Terima kasih meh ngagai Tuhan laban ke udah Sehari tu kami begulai enggau bala peninga kami dalam begulai belajar tu ngambika sida iya ulih tetap taluk ngagai Tuhan mega. Ampun penyalah dosa kami dalam nama Jesus kami besampi. Amin.